Norok tabuk social media platform Facebook khulukanya o bidu mangpli kasa nugui manna kaisa plan ni bwkarango chibuk masa kwthang khaiui face ruwui bwchwlai kari tongmani mangpli mangpli tabuk social media platform no jehino viral ongjak tei norok o viral mangpli no nungman pore norok saibo mano uchungjak khana je omo ki kubui patimung je kaisa plan ni bwkarango chibuk masa kwthang bwchwlai face rwi birsaui tongkha wngya hwnkhe mo borok ni patimung hinui norok saimanani uchungjak khana haidike patimung ni kubui kok sai khwnarwuna ang norok bo jodi no o mangpili nugui kubui hinui uansuk tongkhana je bahai chibuk masa ba amsuk kuchugo plan birsai thangmani kuchugo amsuk nobar ni test ro bahai ke kwthang bwtui haike bwchwlai face rwi tongui mankha hinui kintu social media o mangpili kaisa phaimani pore khai borok rok amoni tui chengkha je amo ki kubui de wngya hwnkhe bai swnamjak ta hinui o video ni mangpili pore saimanka o video kaisa bai swnamjak hinui tamoni hinkhe chibuk amsuk kuchugo tai plan ni goti amsuk speed tai plan je ustoro biro aro minus 0 degree ni ustoro biro aro kuno kaisa chibuk hai kwthang tongmani amo wngui maya hinui netizen ni mote hwnkhe saklaijak khai hwnkha khai norok tabuk saimanka no o viral video ni mangpili tamo o video joto bai se swnamjak hinui hwnkha khai norok khe uansuk tongkhana ki mwtui hai ko patimung kuno dino phano wngya da hinui mwtuiya je mwtui hai patimung wngya agi 2013 bisio Australia ni kaisa plan bimano mwtui hanya kaisa 12 foot lomba paithon kaisa mwtui hanya plan ni bwkrango nukha kintu jorao plan ni goti tei nobar amsuk speed je goti o paithon kwthang tongoi maliya amtui hai kaisa mangpili kubui goto khobo thangkha hwnkhe nugui mankhana je tabuk social media o plan ni bwkrango je chibuk face rwi tongmani amo hwnkhe bai swnamjak kintu mwtui hai patimung solai patimung wngui thangkha agi rokni bisi rogo bo hwnkha khai norok o mangpili nungmani pore tamsani kisa comment khai sadi.